Улахан махтал күндү сурутааччыларбар эһиги көмөҕүтүнэн DJI Mic. Предысториятын кэпсиир буоллахха, эрдэ бу Японияҕа кэлиэм иннинэ микрофоммун сүтэрэ испитим. Рода диэн микрофоннаах этим, радиопетличка. Онтукайбын Инстаграм сурутааччыларым бары билэллэр. Онно ханаабын суруйбутум, сүтэрэ эстим, булбатым диэммин. Хана да дьиэбин хаста даҕаны эргиппитим, доҕотторбор эрийбитим, студияҕа эрийбитим. Барыларын суеталаабытым, хантан да булбатаҕым. Ол буоллаҕына манна Японияҕа кэлэн бараммын бу микрофон наада буолла. Туох сэнэ иһин биир контеҥҥа наада буолла. Иһин мантан муора символичный буолуота диэммин Инстаграмҥа донат биллэрбитим. Ол онно күндү доҕоттор эһи бу көмөҕүтүнэн хатанна. Онон бу доҕоттор эһи көмөҕүтүнэн DJI Mic бүгүн махтал өссө Ча, распаковка чек, да? Донаттаабыт дьоннор бу манна көстүөхтэрэ. Донаттаабыт дьоннорго улахан махтал, манна көстүөҕэ барыта. Махтал, эһиги баар буоламмыт канал бар. Чэ, распаковка чек. DJI Mic диэн. Опа. И вуаля. Даже мин көрдүкпүн. Бастаан эһи көрөҕүт. Бастаан эһи көрөҕүт. Хайдаҕын. Бар данна. Бар эбит да? Дьэ бар эбит. Дьэ слухайын эрэ зверюганы. Вау. Эмиэ бу маннык тыллаах. Манан арыйаҕыт диэн. Опа! Чара бастаан эһи көрөҕүт. Диджамик. Окси, сразу мигайдаата батта. Вау! Муж дии. Бу буланана туга бу приемнига уонна бу икки биирин бэйэбэр кэтэрдэбин, биирин кимиэхэ баар кэтэрдэххэ. Бу курдук ыллыҥ, уже холбонон кэлэр кини. Көрүҥ бу. Джамик. Пык. Манна бу манна киирдэ даҕаны кини уже зарядтана сылдьар. Зарядтанан киирэн барар. Били ханна эрэ олорду олордоҕун зарядтаабаккын, просто ылаҥҥын тэпсигэ кэтэрдээһэҕин. Ана зарядтаан киирэн бараҕын. Блин, вообще переходниктара быһыдьаллар. Ой. Класс, супер. Ага. Бу language диэн уже таастар. Установка таһаҕынна. Дьэ маны ото установкалыам билигин. Аажы олорон эрэммин. Хабыччаҥ эрээри, балтараа чаас үлэлиир диэн запастаах. Көрүҥ эрэ. Мощная идея. Астык вообще. Ну, лабын. Вау! Көрүҥ бу магнитный штукалаах. Ол эбэтэр, хэп, бу маннык эмиэ туттарыахха сөп, конечно, бу скрепка курдугунан, бу маннык да. Маннык курдук. Эбэтэр, бу. Круто вот вообще. Бу кэннигэр сылдьар эбит бу. Бу манна. Вообще Онон өссө төгүл улаханнык ис сүрэхпиттэн махтанабын күндү сурутааччыларбар. Эһиги баар буолаҥҥыт мин каналым бар. Эһиги миигин кынаттыыгыт. Өссө үчүгэй контеннары эһиэхэ устаммын таһаара туруом, хаачыстыбаҕа үлэлии туруом. Онон өссө төгүл улахан махтал. Мары башы бартын сыһыаны стройканас. Чэ буолла. Мишима Station. Скоростной поезд киреп билей. Today from here to Shin-Osaka. Yeah. Okay. So no reserve seat. Five people. Five adults. Yes, five people. Instrument adjustment. Биһимитигэр биһанаҕас тыһыынчаҕа 105 буолла. Бу станцияттан Осакаҕа диэри. Осака. Цена да на. Если по, Цена же по студии. нашим где-то 7 тысяча, 6 тысяч. А без билет биэрдэ. Yeah. Ага. Билигин чаһы 17.46. манна behind бит 17.46. Чэ манна час частан ордук кырдьабыт. Аһыахпыт, хайыахпыт, минньигэппит. Маннык билиэт ыланыран биһэбит. Хайдах баар. Онон ойон таххарбыт. Ылаҕын, он тахсан бараалаҕын. Дорога. Кофе, хлеб, Тукай бу. Балыктаах быһалаах. Туора пирожные ыллыбыт. Икки штука. Куурусса. Онно уу. Уонна ити кофетын аахтахха. 2003 мөһөөх. 2003 мөһөөх диэн буолла дии. 2003 мөһөөх диэн. Ол эбэттэр солкуобайга тыһыынча. Не, 1300 да. Баттара тыһыынча курдук. Оннук эбит. Э, хайамача, хайан истигин. Давай, устилигин, Раз, два, начали снимать. А? Тесто, да? А? Тесто. Да, тесто, ага. Он туе. Клубника. Работаем. Да, дайте поесть. Не-не-не, работаем. Обед обедом, а работа работой. Баша ты хух кэллибэтэ. Баша ты хух кэллэ. Кэллэ кэллэ диэбит көрбүтүм манна уже впритык кэлбит эбит. Успейдаан эрек батабатым дии. Биһиэни кэллэ быһыылаах. Эмиэ хойутаан уһуллум. Бесшумно кэллэ эмиэ. Манна кэлэн биирдэ таһаатым. Бүтэ уолаттар этилэр. Кэллэ кэллэ диэн. Так, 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 так. Айаннаатыбыт. Камера жестко стерби гынар баттар. 24 кадр в секунду саһа Инде ялалар бу остолбалар. Успейдан картинканы обрабатывает камера. Сыыһа место олорон бараммыт. Күлэйдии дьыбыт. Жестко түргэнник айнаан иһэбит. Ух! Эһиски кэллибит. Чэ, манна таптаабыт сибидиэр олоруохтаахпыт. Миэстэ буллубут. Айхан Геннадьевич сразу монтажка түһүннэ. Телефон заряднига баар эбит. Розетка баар эбит. Үчүгэй Подожди, подожди. Что там сказал? То что? Я там все рассказал уже. То, что мы сюда добрались. А, ну все, в принципе, места свои заняли. Кстати, места здесь более чем достаточно. Получается, наши места идут, если заранее не бронируешь место, с первого по пятый вагон. お客様にご案内いたします。 Прямое включение. Синкансен диэн 1964 сыллаахха тутуллубут. Алтын А? Алтын ағыз. 68 да. 68 сыллаахха скоростной поезд туппуттар японецтар уонна ол оччолорго 210 километр в час айанныыр билигин буолана тыһыынча хасытай Коля? Тысяча сколько там километров в час? 1080. А, 1080 километр в часка диэри разгоняйся гыныан сөп. Японецтар будущего олороллор. Биһиги будущего бу айаннаан иһэбит тэҥҥэ. Ону заодно бу скорость билигин хаһанан барар иһэбитин билбэппин. Примерно 200 200 бар быһылаах 200-тан тахса. Да, смыват көстөрдү түнүктөн. Маннык да вообще. Вообще. Маннык ойуурдар бар нелерде. Барыта маннык иҥнэйэ Успейдан камера изображениени схватывайдаабат 24 кадр в секунду уста турар. Ол иһин манныктар да, либо маннык Маннык да? Маннык. Дьиэлэрин сымыйалар. Мунах баайы опсайынан бу транспортный линиялары. Бу баччааҥҥа диэри буккулла сылдьабыт. Үчүгэйдик өйдөөбөккө сылдьыбыт. Хайдах гыннахпытына сөпкө олоробутуй, сыыһа барабытый, ааһы соҕус. Чаһсаданан чаһы биһи биһөнү сааста билигин мин Киотоҕа айаннаатым. Floating weightless under seas, diving conscious like a dream. You and me. Little by little we're drowning, drowning down. Little by little the tide is rising, tide is rising. Little by little we're drowning, drowning down. Little by little the tide is rising, tide is rising, tide is rising. Like these frozen melodies, and suddenly I only want to feel you breathe. Эмээнэ биһэ таҕыстым. Ыраах баҕа тиийдим дии санаабытым баара. You are here диэтэ. Манна эрэ тиийбиппин барахсан. Өссө бу манан бардаха баашшы ырайыныгын диэбиппин. Дьэ, төттөрү барар эбиппин. Улахан туох да уларыйыта суох иһин. Мин биир бу маннык курдук бары турар. Онно бу манна ресторан, кафе, мэр чатыллар, сынньанар сир. Ол бу бөҕө баар. Илии хуунарга. Киотону көрөн олорон эбиэт. Аллараа түстүм уонна баарын манан киирбитим. Маннык элбэх киһи буолаата. Хаса биэс аҥаарга туран бараммын бу кэлбитим. Манна сэттэ аһыыта сэттэ аҥаарыгын кэлбитим. Манна кэлэр күннээх буоллаххытына сарсыарда кэлэр. Эрдэ олох эрдэ. Олох киин да суоҕар. Оччоҕуна хааскаҕа да түһэрбитигэр үчүгэй буолуо. Бу бачча элбэх киһи билигин хайдах хааскаҕа түһэрий да? Жесть! Дьарык диэн бу баар эппит да? Абытай да абытай. Бу итиигэ. Дьэ доҕоттор, Акихабара аниме уонна электроника оройуона. Клинок рассекающий демонов персонажын Танжиро Камадо Камадо тугун баҕарбытым кимонотун ханна да булбатым уже хаһыс күнүн көрдүбүн диэххэ не ту Япония Токио куорат хаамай биир интэриэһинэй миэстэтэ. Перекресток Шибуя. Биир кэмҥэ икки аҥаар үс тыһыынча киһи туоруон сөп. Хас да суолу холбуур. Мин ааҕарбынан биэс хас да суол баар быһыылаах. Полный киһи. Көрүҥүтүй бу оҕонньор хаарскаҕа түһэрэн биэрэр. Футболкатыгар хуруктаах эһигини хаарскаҕа босхо түһэрэн биэрэбин диир. Вообще красавчиктар дии японецтар. Чугаһаатар аатынара түһэрэр. Аха. Аха. Аригато. Хатико. Хатикалыын хааска түстүм. Аригато. Thank you very much. Чэ доҕоттор, бүтэһик түмүк биэрии Япония туһунан. Айхааны кытта атын-атын сиргэ барбыт. Мин буоллаҕына Япония Та Японияттан тархаспыппыт ыраатта хас түгэн буолла. Мин билигин уже Ыраатта, полтора неделя буолла. Мин билигин уже Дубайга барбын. Айхан буолна хаха сиригэр бар. Хадаханы брат. Эн диэки көрдүмүн ханабы. Буолан. Эй, да. Шебин, шебин. Буолан икки камеранан уста турабыт. Мин Дубайга устабын. Айхан мен бэйэтин дьиэтигэр уста олорор. Оны монтажка синхроннук туту дисклейкалаан берем. Табыллар ини. Звукпут аны хойутуур диэн. Нюанс, короче. Это бу барыта контент туһугар көрөөччүлэр тусту эһиги тускутугар. Еще интэриэһинэй буоллун диэн. Оны Японияҕа өссө тугай бии билбиппитин билигин эһиэхэ кылгастык кэпсиэхпит. Манна гостиницаҕа киирии уонна тахсыы олус интэриэһинэй. Ол эбэтэр гостиницаттан бары 10 чааска, 11 чааска тахсан бараҕын. Онтон гостиницаҕа киирии 3 чаастан эрэ. Күнүс 3 чаастан. Үстэн төттөн иһин. Ынырык неудобно юаша дии. Хаттары мода баай. Тоник кымтары ол. Кэлэр киһи хаска баар кэлиэхтээх дии. Хайдаҕай? Биэхэ хаска баар кэлэллэр. Но да, беда тахсыахтаахтар диэн. Метро... Көр, биһиэхэ туох кудукпут ровно. Да, сейчас хайым быһым. Манна туох кудукпут. Как будто прямой эфир, Вести Саха. Алло, Макс Багын да? Ага, бабу да. Барыт хойутаан инди. Русский хойутаан питтин. Ханны бары убайдар көстөллөрүн ханаан кэллим. Вообще прикол. Так, чахалга баран иһэбит. Метроҕа айанныргытыгар холоро Москваҕа биир сумманы угаҕыт уонна хоть Москва түгэҕэр тиийиэххитин сөп. Онтон манна атын. Манна уже фиксированный төрт остановка типа 170 иен диэбит курдук. Онтон аҕыс остановка 200 хас эрэ иен. Онтон башшы ыраах барар буоллаххына башшы батыра тыһыынча иен буолуон сөп. Атын куоракка барар буоллаххына. Ол иһин фиксированный. Ото дьиҥэ үгүс дойдуларга иннигэ битти. Ол биһиэхэ эрэ Москваҕа иннигэ битти. Торговай центрдар бааллар эрээри буларга хайдары уустук соҕус. Биһиэнин курдук буолбатах. Дьикти баҕайы. Айхан кэпсиэ. Кэпсээр Айхан. Короче, короче, Токиоҕа бардыбыт. Токио кэллибит. Дьэ, дьэ манна бар дииппит. Точно торговый центр дииппит. Кэллибит, оны кэллибит центрга. Там нет никаких торговых центров, там целый квартал магазинов эбит. Маннык бу улуса маннык маҕаһыын баар, бу улуса маннык маҕаһыын баар. Например, Эчендеҥҥэ манна барган, Заһарга манна барган, ким эрэ Прада баран барар, онно барар, ынырык ыраах. Короче, киһи сылайар реально, мунар, сылайар, уонна хааман, хайаан, пакеттаах сылдьан ынырык неудобный, короче. Ну, для нас неудобно, для них, для японцев баар нормальный буолуо. Даже Осака тиийбит биһи. Осакаҕа эмиэ оннук же. Айкы айка. Хаам да хаам, хаам да хаам биир маҕаһыын биир биир маҕаһыыҥҥа. Хаатар маннык биир Adidas манна бар, оригинал биир оригинал Adidas эмиэ бар, но атын таҥастар баалар. Эмиэ атын уулусаҕа бар. Ну, квартал иһигэр, улахан квартал иһигэр диэххэ. Міне биир дьиэҕэ хоох. Биир дьиэ диэҥҥэ хоох. Аха, биир дьиэҕэ барша хоох. Уникуло холобура уон хас эрэ тээстээх туспа здание турар бүтте Токиоҕа. А, насчет одежды диэхэ кырдык эбиэ манна Юниклоға киирбитим. Хас хас да Юниклоға. Она футболка лыхмарым, типа она классический, базовый де. А там размеры не как у нас бытта. Меха әптәх мен бәм размером ЛК. Анта типа XXL болду да қайда болду өйдө короче. Ахара кыралар имыты. Маны имыты. А есть такая футболка не имыты. Она XX нет индилери. Анныга. Мені МК-ны кытар буоллахпына ынара тиэн ЛК буолаалар. Короче, японецтар жестко принципиальный закон, быраабыла индия дьоннор. Вообще хаһан даҕаны ону ону кэспэттэр. Дии санаабытым биирдэ кэс короче кэспиттэр ол туһунан кылгас кэпсээн. Эс. Аха, били бүтэһик күннэрбэр туха халлаҕым дьоно били самурайскай баҕайы хостел булбутум. Онно тиийбитим. Арай киэһэ хойут тиийдим. Уон аҥаарга да хайдах тугун аһатым. Тиийбиппэр ким да хоқ, ресепшн деген хоқ. Администратор хоқ, олорор дьоннор баалар оны. А, бу манан через планшет регистрацияланаан диэттэр. Оны киирэн туохпун хоруйдум. Букиннаабыт броньбун деген хоруйдум. Аны комнатабын иһэн биэрдэ. 208 диэн. Таҕыстым 208-га вообще не убрано. Эрдэ хыппыт киһи кэнин хомуйбатахтар. Оо диэн бараммын кэтэһэ бараммын түүнү бохолорбоп буоллаҕым кэтэһэн дии. Ол иһин икки свободный хостор бааллар этэ, олор убранайдар этэ, уже бэлэмнэр этэ. Ону биир удобныйгар киирэммин сыттаҕым дии. Онтон хастыарда турабын, администратор кэлэр уонна этэр бу хоско хайдах кэлэ аалыгытын короче быһаарсыы буолбута. Оны быһаар быһаарабын буолар. Ити хоскут хомуллубакка турар этэ, ол иһин мин манна кэлбитим диye. Оны этэр, бу манна икки бу соседний хосторго бу кинин уже броньнаабыттара дьон сотору кэлиэхтээх. Баһаалыста анараа төптөрө бараҕыт дуо дии. Биһи хомуйдубут диир. Ону мин кыратык хайаатым. Таламайса гынным диэби курдук. Уонна быһаардым бэҕэһээҥҥэ мин неудобствобун. Тоҕо маннык гынаҕытый туда-сюда диэтим. Аны мин буллана мал боҕолоохпун. Аны хостелга били сейф иин хох. Ону договорись гынаммын кинилэр миэхэ сейф биэрдилэр. То есть кладовкаларын күлүүһүн иин биэрдилэр. Башым туттарас билэмэ. Күлүүскүн күлүүс мэ маны тутун. Аа мен малбын хааларым барымын көрөккө кирэдии бардаам дии уонна кинилэр жестко махтаммыттара за то, что мен кинилэри өйдөөммүн маннык көһөн биэрбиппэр. Вот инник договориться можно ведь. Эбит, оказывается, дии. Ата эрэккэс түгэннэр буолла дии. А так вообще люди принципиальные, вообще жестко тутуһаллар быраабыланы. Макс, манна кэллэххинэ бары эйигин допросулар. Хада! Хада Япония эйин бары. Явный ба. Но она ман мана хараттын да, мана хараттын да, мана хараттын да диилэр. Хоох тиим, растыгына хоох хоох тиим ба. А так хаамай тоққа барбатахпыттан уска хайдиым. Ити анимешный куорат ким дети Наруто, А, да, да, да. Бас эрегар. Онно олох барыхпын хамаабын, конечно, не успел. Онно хомойуох иһин сылдьыбатыбыт. Как как Ага, машаллах. Мин таһааччы хас да киһи билэр Бэһээ слайпы булдум. Онно онон уолтары баалар. Хана, Япония кэллим дэн дииллэр вот эми. Максы короче, алтын мин билэллэр дьикти бай вообще. Манна эппитим да хоқтум. Этэликки. Когда төптөрүк аха көтөн истэхпинэ Бишкекке билбиттэр хахалар миигин. Уонна аэропортка сахарга түспүппэр мин билбиттэрэ миигин. Хайа, эн бутта бу Японияда кэллим бутта диэбиттэрэ хаста даҕаны. Дьикти баар. Маннык жестко баран иһэн сонной баайгын иһиле ухтуукка диэн. Мода баайда. Хайа эн бай баран. Аа, рускатын бай вообще. Токио, ото Япония вовсена 19 сылларда хадара хаалан хаалбыт курдук мин чувствуйдатым. Вроде бы Япония вообще продуманная страна, ол эрэн ханнык эрэ аспектарга хаала албыт. Холобура, бюрократиялары элбэх курдук. Ол эбэтэр тугу эрэ гынааргыныктарына кумааҕы хуруналлар, запискаланаллар, онтукайдарын ыталлар диэн. Короче, процесс бытаан баҕайы. Били аар правильныйдар барыта оннук бюрократиянан барар курдук хайдары. Даже ол бу туох ханна баар диэппэр картаны арыйбыттар маннык. Картаны арыйаннар көрдөрөллөр уонна сибир карта бланкатын биэхэ бер. Мен манан көрөҥҥүн бар диэбиттэрэ. Онон thank you диибин ба хааска түһэрэммэ барабын ба эбэтэр Google Maps арыйабын ба кинилэр оннугу вообще туттубаттар. Интеллигенэ бу. Оны DVD диска багыннара мах курдук элбэхтэр. Алаата пиратство хоох тем боло ди. Дисканы манага туһаллар. Кыналах баай. Онда кинилер оонньуулар барта баалар. Даже точихай куоракка биихана прибор саха сирэ куоракка наверное тоҕо хомбуран аҕа хомбуран киһи дьоннор бары картанан төллөр бу маҕаһыҥҥа диэн обычный виза картынан мир картынан антах баҕан үксү то көрдөххүнэ маннык расплачивается наличкой короче до сих пор А, уонна кэл уонна бар диэн жестаратын. Маннык гына турар этибит Туун үрдүүнэ. Биһиэхэ обычно маннык бар диэн бар диэн маннык батта. А, ытыһын аллараа түһэрэн баран. Отак оказывается ыҥыра турар эбит киһим. Аны биһиэхэ кэл диэн. Оны бара туран да. Кэл диэн. Мына бар диэн маннык буллай. Аны кинилэргэ мантыкайдара кэл диэн эбит. Махтанабын доҕорбор Антон Ивановка кини баар буола били хаччы бүтэ ааларыйын көрөш. Онно хаччы түргэн матыгыттарарга Антон ыҥырыттарбытым. Антон буоллаана баҕар хорохтор билэргэ буола кини Binance-ка криптотрейтинг иҥин туһунан үөрэтэр. Ону кини миэхэ кини мин киниэхэ Тиньковка ыытабын, кини миэхэ Binance-бар ыытар. Уонна Binance-тан туохха ыытаҕын? Каспи бар. Казахская карта бар. Уонна Каспиннан тыш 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 төлөөн ыытаҕын. А, тугуллум диэн кэпсиир буоллаха да. Штатив ылбытым. Бу штатив турар, билиэн бу камера уста турар, ол иһин көрдөрөр кыракый еще батаренога үс атахтаах чэпчэки ыйаана эгин. Онно объектив ылбытым Canon э Sony 50 миллиметров 1.4 диафрагмата. Олус үчүгэй бу чэпчэки баҕайы бу эмиэ уста турар үлэлиэх аҕай турар. Оны күндү көрөөччүлэр эһиги баар буолаҥҥыт эһиги көмөҕүтүнэн DJI Mic ыллым вообще топ пушка огонь бу звугун бэҕэт истэ сэҥээр олороҕут. Айхан эмиэм сырын ылбыта. Сразу буду. Бу Оннук маннык хааһын туту туту оннук токуйду токуйду гынан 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 баран ылааспыт. Өрбө көрдөм өтөсө Япония. Так. Оны сатыгы бупыны. А, инде фильтр ылбытым. Тохпар объектив бар, инде фильтр демен. Аха. Караңа, вот киһи алган ачыкатын кэтэр курдук барыстайдык баһардахха, оны мен алган ачыкатын кэтэрден биһаан объективка. Чатаха чустарга сөптөөх диафрагмаға, сөптөөх выдержкаға устарга үчүгэй. Эн дьиҥэ полный ылбытым это ваша самая шопоголик Эс. Сувенир баа туда Так, бу буланы товар так, бу буланы ха ага, бу буланы ага ага, бәйте туду бу да почти. Сумка аңар бат сувенир я Макс кene. Туох? Алло. Туох туох дигини? Сумка аңара? Это сумка аңара барта сувенир диюн эйигин. А, онтон, конечно, бу доҕоттор бар, аймахтар бар, табаарыстар бар. Төһө кыалларынан ылаатаатым. Көрдөһөллөр ахан, эһиги эмиэ хоруйаҕа тахан. Ону хомойуох иһин мин кып-кырык багажнай сумкалаах эрэ кэлбитим. Онон такой бар чисто физически туох да баппат. Тоҕо эттэххэ, биир рюкзагым барыта камера оннук-маннык уонна ол онно таҥастарым, малым-салым уонна ол ылбыт туохпунан уже бүтэ туола албыты короче. Ол иһин өйдүүргүтүгэр көрдөһөбүн башын эргэлбэҕэ илдьэ кэлиэхпин баҕарбытым. Олох барыларыгар хас биирдии көрүбүт киһиэхэ охотно хайыам этэ, ылыам этэ. И то бастакы куйбут дьоннорго уже ылаттаабытым диэбит курдук. Онон онон балаһыанньаннык этэ. Понять, простить. Понять и простить. А так, күндү көрөөччүлэргэ диэн сюрпризтаахпын. Икки сувенир ылбытым көрөөччүлэргэ диэн. Ону розыгрыштыаҕым инстаграммар. Манна буолбатах. Той тахына Били манна көрдөрө-көрдөрөбүн кэпсиэхпин баҕарбытым. Онтукайбын анараа Бишкекке хааллара эспитим. Бу манна Дубайга биир рюкзактаах эрэ кэллим, ону дьэ кэлбэтэҕим. Ону күчө баайы күчө баайы сувенир бар, олору Интересно. Олор Инстаграмҥа ойнотум, онно көрөөччүлэр кыттан ылыаххыппа. Ким сүүйбүт ылы. Японияттан презент. Махталбытын биллэрэбит Айханныын бу автомания компанияҕа кинилэр бу биһигитини полностью вообще үбүлээннэр илдьэ сылдьыбыттарыгар. Биһи Айханныын жестко сөҕө сылдьыбыт. Мээнэ компания инник эпикелы вложение буоллаҕа дии, вложись гынар кыаҕа буолла. Сүрдээх элбэх хаччыны бараан тураннар биһитини дьэ бардылар. Ол эбэтэр биһиги иккиэммит проездпыт, проживаниебыт, питаниебыт уонна А, өссө тууру төлөөбүттэр биһиэммитигэр. Вообще абытай хаччы короче. Онон уолаттар Боотур, Кейси, Коля, улахан махтал, автомания сайда туруҥ. YouTube каналгыт элбэх көрөөччүлэннин, элбэх просмотрданнын. Уонна автоманияттан хаамай эрэллээх аукционҥа хаамай эрэллээх массыына аҕалааччылар диэхпин баҕарабын. Тойтаха Хамы чэһинэйдэр, олох үрдээх чэһинэйдэр. Бээлэрин комиссияларын инэ например, прочувствовали вот. Чэ баҕар, допустим, атын массыына аҕалар дьоннор эбэллэрэ буолу бэйэтин суммаларыгар. Где-то массыынаттан плюс бээлэри төбөлөрүттэн ылан 100 тыһыынча бэн биэхтэрин сөп, 200 тыһыынча биэхтэрин сөп, онтон автоманиялар оннук батах. Килер чордонары тыһыынча бэллэр. Ол комиссия от машины эрэ. Бүтте. Вообще чоккай чоккай буолтар. Чоккай компания. Онон туһаныҥ автоманиттан заказтаан. Ити курдук. Айхан? Эн хакастыгын деме? А, Точно. Мин да. А, то көрөөччүлэр бары билэргит буолуо мин жимни массыынам сүрдээҕин сыра сылдьабын Японияҕа баран бараммын олох на каждом шагу бар олох боль боль больная диэбит курдук кнопканы атыы турар русском сыырабын онно эһиил ылыам диэммин сыал-сорук туруоруннум уонна аа-дьута хаччы мунньан аҕалым бэйэм өттүбүттэн тугу эрэ мерчтарбын атыылаан уонна бу Boosty диэн сайтка бүгүн регистрацияланным онно еще бу функция баар эбит Boosty-га көрдөрөр оннук сбор средств курдук да типа цель типа цель за туох дима собрать ага, собрать за вот эту сумму диэн пам онно Джиммини хаятым хуруйбутум өссө түөбүн страницабын үшөдүк сааһылыаҕым ссылката аллара бар ол онно үчүгэй диэн прозрачно көстөн турар сумма төһө буолбута диэн конечно тэбээтин бырыһанын ылар 7% баһалаах фиксированный ты от от суммы. Хотя ничего страшного, главное, чтобы это курдур көстөр, еще удобный сервис. Онон үскөтүн көрөөччүлэр мин каналбын, биһиги бу айар үлэбитин сыаналыыр эбит буоллаххытына, эһиги эмиэ киирэҥҥит өйөххүтүн, поддержкалаххытын сөп. Ссылкаҕа киирэҥҥит. Дьэ олох улахан три паса диэххэ биһиэхэ олох олох чокко баран кэллибит биһи. Дьэ, бес болан. Башы. Друг друга понимайдан, олох маны манны. Хотя барта как Коннект жесткий. Тохтох Аха, коннект жесткий лох. Үчүөн бай бол баран кэллибит лох. Тохт эти, тохто, маны тохто хох, не недопонимаем, того, который еще бай бары. Как будто мы давно знакомы был халпы уже, еще бай, Но күле хала. прошло, еще бартнула. Ага. Вроде бы үлләпит жестко, и вроде бы хотя одновременно было было приятно. Там находиться где бартыгар хаддараны сынньамыт курдуккун и параллельно үллээбит курдуккун. Но на самом деле улахан барыһын үллээбит биһиги. То уолтарга мен махтанабын маннык тох миэхэ доверяйдаабыттарыгар баран кэллим чөтгө хулуу хаятыбыт эсэ даҕаны тахха туралар выпустар эсэ да болна тахыхтаах где-то там хэттаагас видео тахсыахтаах Ону киирэн көрөөрүн, подпискаланын, колокольчик баттаан, чтобы следить за этим. Вот. Туонна бу Максын бэккэ үлэлээтибит эмиэ. А? Үтэ Эйиҥ бэк эйиҥ бэккэ поработали диби. Алло. Туох диигин? Связь. Да, звук хара-хара кэлэр. Туох диэтиҥ? Эй, Эйиҥ кытта эмиэ бэккэ үлэлээтибит диибин. Алло. Туох диэтигиний? Эй, айка. Короче, монтажка көрөр. Миэхэ манна бары ыйыталлар, Япония мусын хайдаҕын диилэр. Хайдаҕа это, как сказать вкратце каждому? Просто эһэ бэйэ билаппыта Япония хайдаҕын дии хайдылаах, кыраһыабай, барта маннык раз, тону маннык куорат дии, э, дойду, ону умноженный на три диибин, уонна оннук буолар диибин дьиҥнээх Япония. Инте маралар диэби. Эссе баран тылы Япония? Э, баран бу. Булгуччу бу. Баран бу. Ага. Оннук бу. Хайаан да барыам. Полностью, полностью корейхым барам уже Японияны. Күлэйдии барарга ааттаах дойду. Чөпкөй. Вот олоххутугар хайаан да биирдэ сылдьаһатаан Японияҕа. Түмүккэ этэрим курдук, гринсаҕатын кэҥэттиҥ, араас дойдулары бэйэҕитигэр арыйан иһиҥ, кэҥээҥ, сайдыҥ, этэҥҥэ аныгыскы биэриилэргэ көрсүөххэ диэри. Тыш. Хай. Жапан. Жапан маннык олох. Жап. Сайдың да, илиигин сайдың да.